ꯀꯤꯇꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯪꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯅꯪꯁꯤ ꯎꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯀꯤꯇꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣ ꯐꯛꯎꯔ ꯅꯪ ꯍꯥ ꯐꯛꯎꯔ ꯄꯤꯔꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯩ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯩ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯦ ꯆꯟꯗꯥꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ 이세디 까이 쳤어봐. 야 나나가 개털어야지 뭐 까이 쳤더이너. 이세기 잡혔네 넌 와비르네 ngasidiне se umangjida laibase se waraksida laibase natese ware adunane asai butang sathoga taibangmi azaba lakrane yengdoriba तानिंगेदा इसे ngasidiने ai chattoini ngasaidagine se phiga je suragane kunjaine ga taagane lairibani ngasidine ai thoge isedo lehauro gari atombi nangne yamne henjalakanu ko henjalakanu hai ka henjalakanu natrabadine baireng katsani khangidana tagan deise kudo miga do thilakanu thinamname thinamnam kaina sai sam sigi da bainini aina haidro tawni bana oya nangne asigine panabiyo haide khangidana somna maro machin ba yadabani ise saranu khangaba isem saranu तानिंगेदेसे अंगानी गाने याम हिंजिलकनु इसेने नुंगोन नबने मंद्रगा मगनी कमौरा बुजी हेको सिदा sonjilau हाइबा नंग से इंगोंदा लेवा काम दोरिबा लेवा हाइबसे बो हाइदना मंत्र ये अतोंबी नंगिने लेवा दुदिने से फारगने से मोय थपसनगे सक्ताने उसोब साबा ला हेक मान इसेदी क्याम फजरदनुना सिंधु साबा ला हेक मालदना करी सिंधु साबा ला हेदि काइना सिंधु साबा ला हेदिने लंगताय थांगदगिने सारोई दरदो अदु माल हेबा अतोंबी नंग इसेगी लंबी से थागे हाइबरा नत्रगना नंग हाना फुरमु हाइबरा अपा मम हायु अपा मम खलो अनि दोर मरतुदा अंगांग सितब के तौ हंदौसे चिंग काइना करिनो खंगदेदा वेदर से यामना हुनिमोन ओइ ngasidi tanda sidane taibang misu ama te hek lakti sidine sai ko bangta sa agane laithokke mami sami mangdale plare taibang mini ni he khangani na ho tamo mawongje nungai uhan birage uzaro kanana apam bijib sukman bijib kanana ni nangbo suklo miro kari ai bu suklo miro kaina ai se heloi khangaba heloi na mayam na hina bado kaina nai siba aina ta de heloi sapti phajein ta thigre da ai bu thi kaina he ai se 2026 kine Miss Grand International khangedana Miss Heloi ngai kone ado nang nai ngonde pamisi kaino aina pamisiro nupa nangne na pamise ado ai di nang pamde nangi nanau nu pigale hodrabo ado amta siraudana he nang pangkhok lawal halo ro roi heloi samu na bijidi ni na di nupa am khatang la e na sakse ikai utsaraga thina nga ma chatkhieba kanamta leitaba male ni kanamta leita jalo mafam sibo ma sidi atombi gi nupa aina pamsan badu natro thaugi ko ngasi de masi nupa je khajai da sikyam ngasi di hai heloi itha thaji du lai sibu kai lerege nangbo nang hakchang ngamde haibadуда phangba laini handakti nang maikhu kamta khuba lakte kaidorage nangbo yadrine mamangi veterinary lampak tu da mamang ngarang na hani mamang na maikhu khari henjingi dana isa se hana yana ba leiba kai loina thindok tuna yadrine aina de haidra maikhu do yamni hingjan ganu na nangna hawe an thaaga adudine nasaju sokpa taba ado
ꯅꯪ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯣꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯗꯣꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯤꯡꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯍꯝꯕꯇꯤ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕꯣ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯤꯗꯅꯤꯒꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯠꯂꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯩꯈꯨ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯤꯠꯅꯤꯒꯤꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯦ ꯀꯤꯠꯅꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨꯔꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯉꯝꯗꯅꯤ ꯁꯦ ꯀꯥꯞꯄꯤꯗꯅ ꯈꯥꯞꯄꯗꯅꯦ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯀꯤꯠꯅꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯖꯔꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯍꯝꯕꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯡꯉꯤꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯒꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯣꯕ ꯅꯪ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯔꯣꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯒ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯎꯔꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯔꯧꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯉꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯣꯡꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯗꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗꯣ ꯍꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯤꯗ ꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯩꯗꯨꯝꯒꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯕ ꯍꯩ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯩꯕꯣꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯕ ꯇꯥꯗꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯛꯏꯀꯣ ꯍꯨꯏꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯛꯑꯦꯏꯁ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤꯇ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯩꯌꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯇꯥꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯠꯀꯦꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯗ ꯇꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯗꯣ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯏꯅꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯇꯥꯗꯣ ꯀꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤನಿ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯕꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯦ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯅꯥꯔꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯅꯥꯒꯦ ꯍꯩ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪ ꯆꯩ ꯂꯩꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯜꯂꯕ ꯇꯥꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯞꯊꯧꯀꯣ ꯅꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯑꯁꯦ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯋꯥꯔꯅꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯅꯅꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯤꯂꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯐꯤꯂꯝ ꯏꯁꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯩ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯗꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯃꯇ A few inches later. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯡꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯌꯥꯒ ꯀꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯆꯦ ꯌꯥꯏꯒ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅ ꯅꯣꯏ ꯆꯦ ꯌꯥꯏꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯆꯦ ꯌꯥꯏꯒ ꯑꯩꯒꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯎꯅꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯀꯤꯇꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯎꯅꯧ ꯈꯪꯉꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯔꯦ ꯁꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯦ
Michael. Yes. Nangsi. Now na busy ka na. Nangsi una toy ba? Kita ni do na ina pira ka nangsi. Inaw na busy ka nangsi una ra ka leram do ba? Kita ni do pira. Pira. Phakora nang. Ha? Phakora. Pira. 칸도 ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯦꯟꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅ ꯁꯠ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯤꯗꯅꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ Nang adudi khangzabra. Ha? Kitni lauramdaidadi se yaima mombati nang na pungi heleli nang na di nang ni heloi myam di pungi heleli nang tani kitni lograba loiraba matung sidana atom bi kaga unaradana hori he piro kitni do piro ai chalage ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯝꯕꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯤꯗꯅꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯗꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ pi da bayaroi karigi pi da ba nang adudi khangbro piro o pi da bayaroi Tomorrow. Su. Hi, ai, yai ma, nang di kadom na kino. Tada, wari ko na sana si, morazim ta hanap piro, kwang sina apa ta kinom tawre. Sa. Hamo pa. Yan ta na wali sa si. Hai, ibi ma yai ma, nati, nang ta, dangi manak ta lak pa si bu. Kari gino hai bani ne, yam thaja de ne. Tada thira ise, yam na kuira bani. Yengu beri thapam da tawre tada le haude, beta nari lampak ka tawre tada le haude, adagi laibung phamam da tawre tada le haude. Tada na pambini se bukai no hai bani ta. Ai, ibi ma, kari no nang na garam na masala thachil lai du bo. Ha, na ti lak pam ka se ne mai ne ta na basu na taba. Maside jide isau sir kam silai sibo nang bo. Hai, mantra chaning maro nang bo. Tada, ngam me na ne, pong tong to bi ka no. Tayen mana ma pai ra ka ne. Hello egi punsi bu ne, kasuk lai ta na ne, khan ba do khan bi ka no. Yengu, ai ne no pam tang khang na jaba su ta da na. Sidai da himsak ngai sak sa da na. He. Ma kha le ga gi thom ba da nang ha ni sa. Wa tom ba do. Ai ne, mama adu na ne. Ai ngol la sida. Hey, tayet da kina yam na pi ga ni. Tau bi hai ba gi pang thok pi ba ni kai no. Nang ga koi ne ye de di khang bi ra bro. Ta da se, tayet da kina ka yam pam bi ge. Ha, ka yam pam bi ge. Pi yo ro. Hujik na yum se san da ba ma khai. Tayet da kina do pai la ka thama mu ro. Hori hai. Si man sa ka ni na tau bi da ba sida. Ai, se nang na pa mi si kari no hai da se. Ai na pa mi se, nu pa do ga ka khang na ba sida ne. Ta da na ne, mi sa ngai sak sa bi ra ka no. Ta da na pi yo hai ba, ka ya no, ai dum pi ja ra ke. Hai, nu pi ma sa. Se. Tap thau. Go, tap thau ra ga ing na tap na khana ba wa hai ba se. Mai pak ba ni ne. Se. Nang na pa mi do, ai ngon da hai ro se ne. Ta da. Wagi wa sum na ngang kan sida ne. Jam tu na ne, man ro to han do. Natra ba din na ta da nang ngasi ne. So thak ka ni hai si ni. Yam hong janu ka ta da nang. Siam tu na han do. Natra ba din ne, nang si ka ni. Hayum. His. Hai mai. Mi ku pa si da phut lau na phau si la ga. Sai lau na mang ki wa ne. Masi ki yai masi. Ngan na tika thau tra di. Ma dam ka ma soi ta ni hen si lak na ni ma se.